Uragiye ngaho uricaye, ibyanwa urararitse, abanyagihugu bawe babamaze ibintu nyumbako. Ho. Ati rero uja kumbwira yuko n'umuntu akanika isiripe bakayiduha. Ngize gutya muganje yangize agasiripe, nagize gutya numva ngo bakamwe. None akubwire bizuba. Aha, oya. Jewe mwarantoye nka nyumba kumi, munyizeye nk'umugabo w'agasuzuguro atari w'agasuguro, ariko naciye niyitiye ndagira umugabo w'agasuguro atari w'agasuzuguro, kuko mwaransuzugura kera bivanye n'ukuntu mwifashe. Ubu ko mwantoye nkaba nyumba kumi, biboneka yuko munyizeye. Bizuba, ndakubwira ati eba dukora irondo, tuzagira amazamu, abaryama ku mutaga n'abaryama mw'ijoro, tukaraba sécurité y'agacimbiri k'iwacu. Ni wari uwa mbere uvyanka ngo ntavyo woshobora, ariko uno munsi umaze kubona ubusuma buri ngaha muri quartier, uciye wizana wenyene, uzana ico ciyumviro. Umva rero bizuba, kiri ngaha ni wewe ndagutumye gutumira abantu bose muri agacimbiri yuko uno munsi ku mugoroba bategerezwa kuza iwanje, tukagira inama y'ukuntu tugiye kurara irondo yo gucungira umutekano agacimbiri k'iwacu. Wumvise bizuba? Nabyumvise, ariko nawe ca kumbona wirereye ko ibyanwa nkuko wamenga imashini zarabuze mu gihugu, ariko ubwo we ntabwo we mukuru wabyo, nubwo uri mukuru w'agaciro. Umva bizuba. God have mercy Kuri ndero upon us. si ukubwira umuntu ngo nyoko gusa. Aho naho ugeze ku bwanwa uko nabukurako, niyo ibyo ni bimwe mu kuburindira umuntu. Nta kuntu wabwira umuntu w'umugabo ngo ubwanwa bwamunaniye ku mwaba urakuraba. Rero ibintu bindaba none ndiko ndakubwira ngo kigira isuku wa mugabo ntiwumve. God have mercy upon us. Umva rero bizuba, nta mwanya ufise wo guta. Okay. Jya kurarika abantu ku mugoroba duhura iwawe. Ariko ugura gusa intebe tuzicarako ko nzi womenga urakeye. Sinzi ko waba ufise naga aho hazi. Aha bizuru, ugira uve ngaho unamundinde. Inde? Sawa, rega reka abantu ibyo by'intebe nimba ndazifise ntazifise tuzokumenya nibashimira. Ndagiye. Ubwo busuma tuvyiyamiriza, ubunyo bwaraje, ugenda usuragura. Tugire amahoro twese. Nk'uko bisanzwe uyu munsi twakoraniye ngaha kwa nyumba kumi kugira ngo ababwire ijambo riri ku mutima wiwe. Ijambo ni rwawe nyakubahwa. Tugire amahoro twese, tugire amahoro twese. Okay, nizere yuko twebwe abanyagihugu tuba muri agatumba kacu twikunda, tukanakunda iterambere ry'ibibondo byacu, si uko none? Ariko muri ino minsi hihadukije ubusuma bw'amasiripe n'amaboka. Ubwo n'ubutumwa nakuye kwa mutama amazuru yansanze muhira uno munsi mu gitondo, ambwira yuko umugore wiwe yigeze kwanika agasiripe ka siringi, bavuze ni siringi, agasiripe ka siringi, avyuse asanga ngo nawe nyene kajya kamuga kiwe ngo yarakomeze ngo utamazuru. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Acaza kuri iyi nkuru, acarama iciyumviro yuko twokorana abantu bose bari ngaha ba muri aka gacimbiri, tugira inama, tumvikana ukuntu tworaba tukaorganiza irondo yo gucungira umutekano agacimbiri kacu. Ubu rero nshaka ndabaye porogaramu y'ukuntu tugiye gukora izamu cyangwa irondo yo gucungira umutekano w'aka gacimbiri k'iwacu. Iyi mihimbiri y'ibisuma yadutse ni kuyihonya. Nta kuntu twobana ibisuma mu gacimbiri k'iwacu. Abasukuruza baradusize, badusigira agacimbiri kameze neza ata busuma burimwo. Bivuga yuko nimba ari ibisuma by'imihimbiri vyaje nka mu gacimbiri k'iwacu, vyaje biturutse aho biturutse, simvukira zo ngasi uko none. Ikibazo banyakuba. Urakabaza uboshwe, sindaheza kuvuga. Turumvikana, uyu muhimbiri yacira mu ijambo nyuma kumi, igihano kirazi. Kirazi. Kirazwi. Uti rero kimeze uko: kuva uno munsi, ijoro ry'uno munsi, tuza gufata akantu cyangwa dufate ibintu dutereka ahantu, hanyuma imisore yumutse imwe yakoze ibaba, tuza kugenda inyuma y'ako kantu nyene batatubona, kugira turare ico kintu tuba twateretse ngaho. Ibisuma bije kukiba, tube twakibonye hakiri kare, hama tugica kiremiri. Icyo turegera dukubita mu zuru. No ku nyo turumvikanye. Nashaku. Inyuma y'iyi nama, ya misore twapanze yuko iza kurarira niyo tuza kumvikana kuva ico gisuma. Hanyuma yarafise ijambo ajeko gusa. Inyuma yo kuza kuvuga ijambo ryiwe, amande irakomeye. Jako wambugawe. Ikibazo mfise rero, biba mwebwe mwenyene, twebwe aho turi ko baca twiba kandi turi mu gacimbiri kamwe. Oya, iyo kuvuga menshi. Kandi nimwe mwiyibe gana kwiyibabira abantu. Igisuma. Nimba uzi Nimuvugishe ukuri. Mwana wa mama, ndakuhanura, nimba uzi ko ari wewe gisuma, kukujana mu gasho kamahwa ntibitunanira. Twe tugira dutore imisoro imwe y'ingufu ndakesiye gusa, nanje nakujamo. Oya, ntacyo, gira dutore imisoro y'inyakuba. Sawa, bavyeyi, batama, batamakazi, imihimiri yose ukoraniye ngaha, nizere ko atavyikuko ndiko ndiyabuza kwitoza umunyumba kumi mwarantwenga ngo papa. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Mvagwa n'imbwa ngo ivyanwa ehe yambwa rero irahagaze imbere yanyu kuvuga ijambo mu kanyu. Jesus. Kazi oye! Okay, God have mercy murakoze upon cyane. us. Hama inama isenyi yaheze, za gusigara zambwa zitanu z'umunsi misore y'umunsi yakoze iraba tuza gucunga umutekano w'uno munsi. Imihimbiri oye! Kuvuga oye mwitanga yarabwiye ati Jesus. impamvu yatumye mutantora hakiri kare, ubu mwarantonda inyuma kumwe iwanyu. God have mercy upon us. Imihimbiri oye! Sawa sawa. Hama rero inama reka twifobetse ngaha. Igisigaye, uno munsi duhuriye hajya kuri zone twese. Abantu bazi ko bafise ingufu zo kurwana n'ibisuma, tuzogora kuri zone, hanyuma dupange ukuntu dupanga irondo. Hama Imana ibakire mwese, amen. Apana, twakire naye twakire. Irakwakira wambuga kurahira nanje inama yawe. Nkuko bisanzwe butota nimwita. Mugume ngaha mwasi. Isango ni uno munsi kuri zone. Kugira ngo dutore ya misore izo zirakora irondo. Nimutahe. Nimuta. Kuduhuha. Ah, basi mugume ngaha mwakirize, murekere izo nnyo zanyu nanjye twavye ngaha. Muza mu byatsi mwabashaka. Oya, reka nkawe imisusu wasanga ukuzuye. Byo birakuraba. Rero nanka.